ကုလားဆိုး သောင်းကျန်းသူများကို တပ်မတော်အနေဖြင့် နှိမ်နင်းခဲ့ရကြောင်း။ နိုင်ငံတကာတရားရုံး ICJ မှာ လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှုနဲ့ အမှုရင်ဆိုင်နေရချိန်တွင် ICJ ကို ဆန္ဒပြမယ့်သူတွေ အမုန်းစကားတွေ မပြောဆိုဖို့ စစ်ကော်မရှင်က သတိပေးချက် ထုတ်ပြန်ခဲ့ပေမဲ့ စစ်ခေါင်းဆောင် ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီးမင်းအောင်လှိုင်ကတော့ ကုလားဆိုးသောင်းကျန်းသူဆိုတဲ့ အမုန်းစကားကို လူသိရှင်ကြား သုံးနှုန်းခဲ့တယ်လို့ သိ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua. Hás gorí onorár muúntu házir ói giyói. Aró kessú zoruri hotá onoráre hoiyúm buli aró acá gorír. Aziya hotá hoiyúm de Bormar militerir babote, Bormar Min Aung Hlaing de gorur thó ziín asé, iínor babote Bormar ziín niki Min Aung Hlaing ore support goré de, endilla kessú 969 gang, ziín niki maa bakar thóur ókkol, gorur thóur ókkol asé, itará asé, ki hoitó saádde, Min Aung Hlaing e ki hoiyóre cíañ dil de, yar age ki hoódde, ehón ki hoódde, iínore kessú onorár muúntu tuli dóijjum. Ar ek hotá becá beci zoruri hotá onoráre húciyari gorí diya forer báiyain. Tai age de asé foila cúrur mazé yiántu, ki hoitó saádde yián ekkán gorí age fúni felai, baade Bangladecór kempor mazé yián noiya gorí uggúa motto sistem loiyé de, ibá kessú añí onoráre buzái diyum buli aró acá gorír. Hotá lamba no gorí buli cesta goijjum, lamattú kessú uggúa añárar fúañijja báiye kessú hotá hoiyé, onorá fúni faribá, añí incállah tuli dórim. Onorá keliyar gorí, onorá cúndor gorí fúni faribá. Añí hotá lamba no gorí, foila cúrur mazé age hotá hoibar agottú Bormar Irrawaddy Media hoódde ibáttu ekkán hotá tuli dóijje, yián de asé social media mazé becá beci viral. Te ehón ki hoitó saádde, tará ki buzáito saádde, iín kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Te ar social media mazé ehón murubbi ókkole hoói no faredde hísafe, ehón manúic lama diyé, tará camic dula ziín asé, híin lama diyé, hé tará ki hoitó saádde, ki buzáito saádde, Bangladecór kempor mazé ki ainto saádde, ki hórkot gorí, ki sábut goittó saádde, iínor kessú hotá onoráre hoiyúm añí. Tai hotá lamba no gorí, incállah onorá cúru gorí felai. Onorá zedún báiyain asó, cúndor gorí fúniba buli aró acá gorír. Agottú de asé Bormar Irrawaddy Media ttú ki hoiyé de yián ekkán gorí fúno. ကုလားဆိုး သောင်းကျန်းသူများကို တပ်မတော်အနေဖြင့် နှိမ်နင်းခဲ့ရကြောင်း။ နိုင်ငံတကာတရားရုံး ICJ မှာ လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှုနဲ့ အမှုရင်ဆိုင်နေရချိန်တွင် ICJ ကို ဆန္ဒပြမယ့်သူတွေ အမုန်းစကားတွေ မပြောဆိုဖို့ စစ်ကော်မရှင်က သတိပေးချက် ထုတ်ပြန်ခဲ့ပေမဲ့ စစ်ခေါင်းဆောင် ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီးမင်းအောင်လှိုင်ကတော့ ကုလားဆိုးသောင်းကျန်းသူဆိုတဲ့ အမုန်းစကားကို လူသိရှင်ကြား သုံးနှုန်းခဲ့တယ်လို့ သိရပါတယ်။ နိုင်ငံတကာတရားရုံးရဲ့ တရားသူကြီးတွေကို ဝေဖန်တာနဲ့ လူမျိုးရေးအမုန်းစကား ရေးသားပြောဆိုတာတွေ အထူးဆင်ခြင်ဖို့ စစ်ကော်မရှင်ရဲ့ သတင်းထုတ်ပြန်ရေးအဖွဲ့က ဇန်နဝါရီလ 21 ရက် ညပိုင်းမှာ ၎င်းတို့ပိုင် မြဝတီရုပ်သံကတဆင့် ထုတ်ပြန်သတိပေးခဲ့ပါတယ်။ Toi eçé foila cúrur mazé ibá hoitó saádde ki hoór eçé, zibá niki ICC lla buli hoó, Bormar mazé ziín niki ICC mazé tiyas ói giyé de Bormar military lla de thóur lla híin olla buli hoóre Min Aung Hlaing e 21 tarikor mazé hítarar page ore thóur ókkolore mana goijjíl de héndilla ICC r judge ókkolor, ICC r member ókkolore ulda hotá ókkol no hoibolla mana goijjíl. Hotá buzí faijjó né? Te baade híin ibá tuli dóijje de. Te ehón aiyóre Min Aung Hlaing e ki hoitó saádde, yián ekkán gorí ore onoráre incállah hoiyúm. Te baade incállah hotá cúru goríyum, hotá 2 minit óile onorá ekkán gorí ore mon diyóre fúniyo. အဲဒီလို ထုတ်ပြန်ချက်မှာ လူမျိုးရေးခွဲခြားတဲ့ အသုံးအနှုန်းတွေ ရှောင်ကြဉ်ဖို့နဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေကို အမုန်းစကားနဲ့ တိုက်ခိုက်တာတွေ မပြုလုပ်ဖို့ အချက်လေးချက်နဲ့ လမ်းညွှန်ထားပြီး လာမယ့် ဇန်နဝါရီ 27 ရက်မှာ ပြုလုပ်မယ့် ရိုဟင်ဂျာဆန့်ကျင်ရေး ဆန္ဒပြပွဲတွေမှာလည်း လိုက်နာဖို့ ပါရှိပါတယ်။ ဒါပေမဲ့လည်း အဲဒီသတိပေးချက် ထွက်ပေါ်လာတဲ့နေ့မှာပဲ စစ်ခေါင်းဆောင် မင်းအောင်လှိုင်က ရှမ်းပြည်နယ်တောင်ပိုင်းရှိ အရာရှိစစ်သည် မိသားစုတွေနဲ့ တွေ့ဆုံချိန် ကုလားဆိုးသောင်းကျန်းသူတွေကို နှိမ်နင်းခဲ့ရတယ်လို့ လူမျိုးရေးခွဲခြားတဲ့ အသုံးအနှုန်းကိုသုံးပြီး ပြောဆိုခဲ့တယ်လို့ Añí hotá beci furani ar ei media tulí de onoráre yá ki hoitó saádde, onoráre hoi. Te yar age de mana goijjíl héndilla, hono héndilla Rohingya tyrant zan no de héndilla, maincór hotá ókkol mani no hoibolla mana goijjé, baade héndilla ICC r ulda de héndilla, héndilla ze hono decítta no de héndilla maincór hotá ókkol nam ókkol no dóribolla hotá tará hoil. Ehón de asé Min Aung Hlaing e Shan Pyin or mazé ziín niki military r family ókkol asé héçe zaiyóre hoitó saádde ki en goitté gile hoiyé de, mani ki tóiyan so hoilé mani ki kola ókkol ziín asé híinoré to añárattú héndilla gorí hoó foribó, añárattú hínsa gorá foribó, héndilla hoiyé hén hoódde. Buzí faros to onora hotá. Te itará zubanottú ki niyeledde yián, yá buzí so. Itará bazi giyé de yián, itará gán, itará nize hoói fare. Te hoói faijje de hétolla, itará hoódde óile no óile de añára bazi giyé goi, bazi gile fore ódde agor furan no hoói félai. Yián to mazot tokka gorí nizam aijjil, musolim hoil, yad asé, kala toyan suhen hoiyóre de asé, Min Aung Hlaing giyé ki gorér? Facebook ókkolore ki gorí de féler? Éilla gorí dhaho héen gorí ciña gorí de féler. Yar age 21 tarík mazé mana goijjíl, héndilla honó ulda sulda hotá ókkol no hoiyó héen goil. Ehón aiyóre motto, Chamren héçe militarir boro boro ziín niki asé, hétarar héçe family ókkolle dol ói di giyé de héçe hotá híyan de asé, Bangali toyan su buli hoiyóre, tóngorodde onora fúnor, híin de asé, ibá de asé social media mazé zanai dedde. Buzí faijjó né? Ói Rohingya zati, tuáñrare zindigi abadul abad, tuáñrare Borma iíne, Mog iíne, tuáñrare hók no dibó, tuáñrare hítara héndilla gorát táibo de, eçé ekkán surot mara de mora sára, ar honó ekkán surot nai báiyain, añára de óliyo no óliyo kuththai félaiyé, añára dola gorí félaiyé, sarí mikká kuththai ere dol, oinor dil, giyar dil, debala hañsa mazé dola gorí félaiyé. Tóile añára ya bana hí, gune añárar bisar yián uçí zettót giyé goi, yián aijja no óile hailla, hailla no óile foóru, toccú no óile hámaka gorí ore yián añárar bisar añára faiyum de yián guarantee demakor mazé rakó goi, yián ekkán gorí deri óibo, deri óile onorattú bordac gorá foribó, bordac no gorí, gorí no faradde digile zargún te hálak óiba de. Zargún te mori edde mari hálak ói zaiba goi de. Tóile hétolla ehón Bormar military edde Moge héndilla Rohingya ókkol, héndilla Samis dalal ókkol, dhouwa mari ókkol, yes man ókkol namai di félaiye. Yes man hoilé buzó né? Goríkka, goríkka, Samisiri. Aikká bóta lamai di félaiye, Bangladecor kemor mazé Mog bagiye lamai di félaiye, goto bidi mazé oráre dóijje de dahái. Toi iín farer kiyólla, iín Rohingya cíyar asé de tolla farer de, noóile honóttor mazé fare de, héille honó kotá ki nái. Option yían nái. Kiyá Rohingya cíyar asé de tolla farer de. Tóile hotá yían eddúr óile buzí faijjó. Tóile añáráttu ehón ki gorá forer, engori dekíle añáráttu dóijjo dóra forer, ek lombor mazé nizor gún nizottú zu gorá forer. Arkanor mazé zibá asé, híbare zodi tuáñra yá zibá cúru goijjó, te íbar babote tuáñrare muúntu hotá hoiyúm. Híinor babote Bangladecor kemot mazé ki lama diyé de Rohingyar murubbi ókkole, lidar ókkole, iíno kessú tuáñrare añí hotá hoiyúm. Lamattú añárar uggwá báiye murubbi sábe hotá hoiyé, iíno dase añí tuli dóijjum. Hotá ekkán 2 minit óile yó báiyain ki goríba? Tóile añí onoráre hoitó saidde, añárar báiyaindóre zodi tuáñra zodi fiddi félodde óile, tuáñra zodi hítarare muúmikká yá dóro, zeddúr dóro, yá aró zodi muúmikká dóro no goródde óile, abadul abad tuáñrar zindigi alibos tuáñrar fuaindóre de tuáñrar bos zodi fúrai gilé giyó, Bangladecor kemot talfalor tolottú tuáñra Arkanor mazé zai no faribá. Ar ziíne niki tuáñrare Mog bagile miliyóre, Bangladecor sorkar loi udde miliyóre, Mog bagire gosá dibo hoódde híine zindigir mazé loi zai di faribó né no faribó, híyan onorar gán onora buzí sai faribá. Añáráttu honíkkare hóraf edde gom fonor, tuáñra zubanottú ziín hoór, híin añára koumor muúntu zahir gorí didde, koumore etala gorí didde, koumore húciyar gorí didde, koum seton accíl de, yar age gúmottú yá seton ói giyé goi, uçí giyé goi, tuáñra ar bólai hái no faribá. Tuáñra age beci hái faijjíla de híin ar no faribá, koum seton ói giyé goi. Bála óiyo goi, bála zaite tiya no lage. Toi fak yián eddúr. Ar Bangladecor Doktor Yunus sábor beca beci cúkuriya. Bangladecor endilla statement leké spokesperson zibá asé, híntu mediattú tulí dóijje de kiyén goijjé gile, statement leké Kabba Kulasama ICC mazé ekká statement tulí dóijje, beca beci cúkuriya goijjí. Ziín niki Bormaiye, Bangali, Bangali gorér, ítara honó Bangali no, ítara de asé original, ítara Bormar nainge za, ítara de asé duniyar kélaf óban hotá hoódde iín, añára duniyare zanar héen goiyóre, Doktor Yunus sábe yián tampara goijjé, statement loiyóre. Tóile bái, yián Bangladecor beca beci cúkuriya, ítara onto Bangali, Bangali gorát táikke, onto Bangladecor sorkare ekkuare cúndor gorí, statement lekí duniyare zana diba lage. Beca beci cúkuriya, ítara zeddúr farer eddúr onorálla ham gorédde, yiánor mazé beci beci cúkuriya. No? Tóile yá asól detail or mazé aiyí báiyain, detail hondán en goijjé gile, onoráre ekkán gorí ore buzái diba yían, buzái no dile onora buzí no faribá. Eçé social media mazé, eçé kessú hodún bádam aiccá kuñtti kuñre fúça fúça ede héilla hodún maincór fuain lama diyé. Iín honó tarár héddur honó kémota hodún iín tarattú nái, no tákileyó ehón lamai diye félaiye. Te lamai diyére ki gorédde? Ki goittó saádde? Yían ekkán gorí añí onoráre clear gorí diyí, onorá buzí no farór falla. Ehón social media mazé beca beci gorom soler. Ekkán hotá uggúa báiye, uggúa Bangladecóttu uggúa azan sára maincór fua uggúa video ekkán lamai. Tuáñráre goto video mazé fúnai diyí yían eri. Te íte lamai de ki hoito saádde, añára Bormar Min Aung Hlaing re zeéndilla niki ICC mazé loizar, ziín niki ARSA asé, ARSA hoóde ín criminal, ARSA hoóde ín de asé, ítarare yó hoóde Háfez Ataulláre só, añára hoóde ICC mazé hámaká tulí óimen gor. Mani foñte gañçe, baf maiye ki foñte gañçe zonom diye, ki dán kuçát zonom diye, ki de asé bilor mazé zonom diye, niki appi appa gorédde eçe dekí nekar baár kúli giyé, tará hoçé mare fuaní ni. Hotá buzí farór né? Te héndilla manúic híinore lamai hone diye, híine ki goittó saádde? Iín kessú hotá añí onoráre tuli dóri cúndor no, cúndor gorí fúniyo. Tóile ítara ki goittó saádde híin goittó gile, ítarare lamai diye de, ARSA hoi hoiyóre tuáñra propaganda goríba, tuáñra de asé héndilla hotá ókkol hoibá, héndilla hítarattú duk lage de héndilla hotá ókkol hoibá, hítaralloi de asé tuáñralloi maramari dibo, maramari dile de asé ICC mazé bisar soledde thaim ibár mazé ítarar aif ókkol héçe, aṭṭu aṭṭa héçe foóñsai diyum. Héen hoiyóre tará de asé, tarár murubbi ókkole, tará de asé Bangladecór kempor mazé lamai diye. Tóile lamai diye de mozin hás gorí ziín niki Arakan Rohingya Salvation Armyr supporter báiyain ókkol, e báiyain ókkol Bangladecór kempor mazé asé de, honó ottór mazé héndilla gollot kam no goríba, mamala yián fúrai zagói fán. Bordac goró, ítara manúic lamai diye social media mazé, mani ki ARSA loiyóre, ARSA hoiyóre galali goríbo, bade galali gorí de asé mara dóra goijjé de, zodi fúçafuçi goródde de gile, híyan aṭṭu aṭṭa loiyóre ICC mazé foóñsai dibálla ítarar kessú murubbi ókkol asé de, horainna nossó dhulobon dhulo de hodún, hílla nai ne, hétara ítarare lamai diye. Hotá buzí faijjó né? Ó ICC thaimor mazé, mani ki ARSA ye thaim ibár mazé uddá añáráre crime gorér, zulum gorér, marer, haçer, héen hoibólla, endilla goru suda maincór na, azan sára, neka sára maincór fuain hodún lamai diye social media mazé. Hotá aizar gorí héndilla hotá iín fúniyóre bade. Ó, eçé bal hole iyór fuain ókkol tuáñra kessú gorí no faribá. Buijjó né? Tuáñra 8-9 bosór fán gorí, 8-9 fán bera sóol guzor fán, badam accá kuñur guzor fán guzori guzori. Ki gorí har bal hári faijjó, ARSA bal hári faijjó né? Yían no faribí. Tuáñra duniyare beggúne boda sibi dóri fán façi, boda sibi dóri façi fán guzori gorí ICC mazé bisar de goi. Mologu, tuáñra gún ar no loibó eçé. Eçé ekkore hoó di félaiye ICC mazé. Eçé ar honó hóbor muúmikká ar invite luwa no zaibo de yían ekkore ICC cúrur mazé, hearing or cúrur mazé hoó di félaiye, tuáñra bal félaiye ar fuain eçé guzori faribí. Bormar Min Aung Hlaing ye yían to Rohingyare baijje baijje yóre, Rohingyare héndilla tabboi dalal samis, hánki ókkol, magi ókkol hodún asé de, híin to hodún loi loi eçé foóñsar, híin ar no loibo hoiye. Eçé aiya ar noiya gorí invite hóbor, invite no goríbolla ekkore mana gorí di félaiye. Yar age ziín gorí félaiye, híin loi yóre bisar solibo de héen hoiye de. Buijjó né, goru sudar fuain ókkol, tuáñra ARSA support goró de híinore criminal, haram maincór fuain, híin tuáñra no hoiye, añára to tuáñrare hoó forera. Tuáñra Bangladecót boi tái táiyore Arkanolla ham goró de manúic híin mujahid uggwá uddá tuáñra bad no dór. Tuáñra maincóre gorí gorí adot óiye, tuáñra ARSA re gorí faribá, en raijjó niki ARSA re ki gorí faijjó de bal háijjó né? Eçé giya mazé gorí ore, zero line or mazé gorí ki gorí faijjó de? Ítaralla aró beci bála óiye enko. Hotá buzí faijjó né? Gome zaibo no uçé, gome zaite tiya no lage, no lage, no uçé. Tuáñra uçé zindigi bór uçé, tuáñra decór mazé uçé guñça soli hái no faro de maincór fuain. Há? Bangladecór ai faijjó mattor uçé hórati hái, uçé háramir fuain ókkol, hórati hái hái uçé, iín ki cúru goijjó tuáñra social media mazé, e time ibár mazé uçé thánda ói zagói, uçé gom ói zagói, zone zone gom ói zagói. Ó, uçé petrol mari on kela zali dór uçé, gadar fuain gada ókkol, kela zali dór de. Tuáñra ARSA re ki gorí faribá, yó muúmikká goijjó de, e time ot zeddur gorí faijjó, dura muúmikká no faribá de. Ekbar change lailan tuáñrare hoó de, tuáñra ar kessú gorí no faribá de. Tuáñra gorí no failleyó, tuáñra ARSA supporter ziín asé, iínore tuáñra berai berai hotá hoó no hoiyó. Añára to tuáñra gal asé, añára to tuáñra asé, añára to tuáñra baijjaile tuáñra bordac gorí no faribá tuáñrar mazé. Tuáñra to, tuáñra hoó de, añára to guccá uçé, kiyólla añára to duk lage gorí hoó de, añára yó tuáñrare duk lage gorí hoi fari, gal mazé baze gorí hoi fari, addit gole gorí hoi fari, uçé biyakkolor fuain ókkol. Tuáñrar bafe uçé, tuáñrar ki goru gura zonom diyé uçé niki uçó? Time ibár mazé kiyór ARSA hoi guzorot de kiyólla? ICC mazé bisar dibálla? Háfez Ataulláre ICC mazé loi zaibálla? Tuáñra biyakkolor fuain ókkol, biyakkole ham ín félai diboi. Tuáñrar clip, tuáñrar hotá ín eçé asé, ar no fúnai de, tuáñrar to fam ai zagói de. Natta fuain ókkol, e Mogor zollok fuain ókkol, tuáñrattú ki aái zagói de, pam aái zagói de, hétolla tuáñrare hoóidde. Añáráre bera bera hotá no hobi. Zikká goribi goribi, tor bóin tui mone hoilé Mogore tor eganare de goi, tor maare dile de goi, bóinore dile de goi, Bormar military dile de goi, zare dibi de goi. Eçé Arkan Rohingyar muúntu aiyóre propaganda cúru no goris. Cúndor gorí mana gorí dir. Mana iín zodi bordac gorí no faro, añáttu bordac gorí, hane bordac gorí no faro, ói tor mazé kessú gorí no faribi tui. Honíkkar bal honíkka hári no faribi, háijjot de dura. Horatir fuain uçá, horati haijjate tuáñrar demak óite, tuáñrar matá óite, tuáñrar giya haiya óite, horati uçá, tuáñrar azam horat kaiyar fuain, maincór fuain uçá, tuáñrar gom hotá neriba niki uçá? Allah ye nize hoiyé de, horat kade héndilla azam harami, harami gada hade maincór fuaindóttu Islamor rucni yián no nelibo hoódde. Tuáñra de haramir fuain, fotór zonomor fuain. Criminal hare dhakódde? ARSA hoóde ín, ARSA support gorí de ín beggún criminal bóle. Criminal hoóde ín sinós na tui ki? Alar fosai, ar fosai fidhe, fit félai bela zaga nai, uçen tuddir fada na zara maincór fuain. Hotá hín aijjó kalottú no riba. Tuddir biya koille ókkol. Akkol nai. Turar baf mare uçá, turar fuçá beci maza hon uçá, doronir faní, edon modon uçá, cíkka mari, añárar héçe lazor lozor faní de bóli, fuain cuain óile ekka cormai bolla, tuáñrare héinla udda no mare diya, faní cíkka udda no de tuáñrar doroni. Buijjó né? Tuáñrare no fuçaiyóre goru sóol fuçaite bóli bout maincé haza golai faitto. Zora óile hái óile faitto, gusto hái faitto tuáñrare, hé tottor bolod gorur fuain tuáñra. Eddur óile fari yián buzí faijjó. Tóile yián tó añára goto hailla lóti kilip iín añára diya, añára tuáñrare thaim diyóre furani añára er bái ain maf gorí diyo. Yián tó añárar uggwá fuaijja báiye kessú olfo gorí hotá hoiyé, iín ekkán gorí onorá fúnilo. Fúnile onorá buzí fariba. Toi hás gorí onorá fottí Rohingya bái enekore, mane enekore beggúne zano hotá. Aijja 12 tarík óite cúru gorí beci hótara bábe International Court of Justice, ziyán niki ICJ court asé, yiánor mazé Rohingya dase case soler, onorá beggúne hoi faro. Toi alhamdulillah, kúcir hotá. Foila nombor mazé añára Rohingya zati ókkol kúcir hotá. Nizoré nize asé ekkán proud gorí fari, mane ekkán kúci sahar gorí fari, kúci sahar, hohór sahar ekkán hotá hoi fari deki. Añára Rohingya mozlum koum asé, aijja 10 bosór tor beci óibo. Borma sara military hókumot asé, zulum gorédde. Nosolore fura gorédde, añára zat fura gorédde, yián genocide area, genocide gorédde, aijja 10 bosór tor beci óibo. Alhamdulillah, Allah dase lakh lakh cúkuriya, añára Rohingya zati mehénnotor duara, ar dase hás gorí, añára Arkan Rohingya Salvation Army dase planning programor duara, añára dase 2016-17, yiánor mamala loi dase, yar age beca beci goijjí, tuli no fari, Allah hukum onusari. Te 2016-17 mazé Arkan Rohingya Salvation Army mehénnotor duara dase añára aijja International ICJ court or mazé dase case loi alhamdulillah. Bormar dase beizzoti sáte rasta rasta seta hode mila gori fari. Te ebar beggúne zano de hotá, case soler. Ebar beci hótara, yar age ze solle, ín dase dunno. Ebar ziba niki 12 tarík óite 29 tarík foijjonto soler, soler asé. Iba beci hótara bábe soler. Bormar dase hána norom ói zar, dua endilla obosta soler. Te alhamdulillah, alhamdulillah, zeddur fúnni, zeddur sai, video, foto, hóbor habor zeddur sai, noire buzí de alhamdulillah. Añára dase Rohingya koum hámaka hámaka ziti zaiyum. Yián dase saf gorí alhamdulillah, de házar Allah cúkuriya. Te Bormar hókumot fúri bari yián Bormar hókumot yó zane. Endilla yar age Bormar mazé dase military junta hókumot dase ziba William Marcus ziba niki accíl. Beci uggwá duniyar mazé dhoóñr elomdar fokir, ítara kinni consensus time mazé. Íte dase estefa diba lage, no poza diba lage. Kiyólla Bormar hókumote eto boro uggwá genocide goijjé de, genocide goijjé de, yián to yián dekí óite eto boro uggwá manúic, añára dase duniyai sab laibo, íte kitab lekí dile manúic. Há, hoiyé íte dase estefa diye. Yar asa abadun kessú kini ora dase ítara mot dibar lore. Te yián onora hoi no fariba de ki Bormaye dhoilla bodhoilla, insa hasa sobut okkol banai banai pec gore. Ín loi hono tension gori no fariba. Ítara ibá dode ítara dec. Ar dase Borma zane military basai bolla. Beca beci mehénnot ítara, ítara manúic okkol moribar agottú zeddur fare eddur lori ore zahot dói, yá dile ítara mehénnot gore de. Kintu ítara kessú nai. Hóbor deka mutabek, fúnani mutabek kessú nai. Toi Bormattú añárar zedin dase loss goijje, ín gunai di za foribo, ín to ya hoi fele. Rohingyare Rohingya hoi mani Arkanor mazé lore bekkín diyore loi zai foribo. Genocide ot dase ítara zine zulum goijje, ítarare saza dibar age ín bekkín gora foribo. Rohingyare Rohingya right diya foribo bekkín. Rohingya zaga zobin, bila bari zin agor accíl, ínor mazé táki diya foribo, ínor sáki diya foribo. Rohingyare Rohingya mara foribo. Zedin Rohingya loss goijje asé, ín gunai diya foribo de, ín agor loi zana diya. Setolla hoito saidde Borma sare military hókumot yián to aijja dui tin din de. Ítara uottú dase alol elan nosihot gore koumore. Ebar ítarar kessú hóbor hoi onorare. Mane ducmon ókkolor hóbor eriya. Añára kintu onora beggúne zano. Toi zibá zare mara military ducmon asé, ibá asé koumoré nosiyot gorér de ki, tuáñra ICC r babote propaganda ókkol no goijjó, Rohingya mani zibá niki Rohingya ói nam diyé, ítarar nam loiyóre tuáñra dhoilla bodhoilla hotá ókkol no hoiyó. Ar ítarar babote asé ICJ court or babote, ICJ court or ukilor babote dhoilla bodhoilla comments ókkol asé, dhoilla bodhoilla leká ókkol no likkó, en hoiyóre nosiyot gorí video MRP uttú lamaiye. Toi uottú asé nosiyot. Bútottu ebar ítarar sainci ókkol, ítarar asé supporter ókkol, ítarar asé main main zimmadar ókkol military ókkol social media mazé lamai di félaiye. Endilla tuwor ókkol asé rasta mazé lamai di félaiye. Añára UN or bisar no sai, UN or añára zorurot nai. Dhoilla bodhoilla propaganda ókkol tuwor ókkol rasta gorar, endilla leki leki Telegram mazé nuare ban gorabar. Endilla koumoré uskainna hotá ókkol hoabar, ín asé beca beci sai, beca beci unni kessú kessú asé onorar muntu video screenshot ókkol mari mari ani di. Endilla ekka mazé yó beca beci ítara video ókkol banaiye. ICJ court or mazé asé sobut pec goríbolla Gambiyar ulla. Toi musolman ókkolor hotá banaiye duwa. Yíanor mazé añára musolman zone video mazé asé interview diye, ítarare hóraf gorí diye. Ekka gorí military hókumotor hátor mazé. Military hókumot hoó de ibá hoilla zane, onora zano. Ítarare mojbur gorí hátiyar dóri gorá de yían onora bekkúne zano, military hoó de ibá Rohingyare hátiyar dóri gorá. Etolla yían to Rohingya onora dekó video mazé. Toi ibá asé, óiya noiya, military asé, ítarare ration der, mace mace ration der, ítarare dawai osud der, ítarare beca beci asé protection der, ikká uikká zaito der, duan dan goitto der, hoto dilla bana bana hotá ókkol hoó video bana bana onora dekó. Toi ekkán ani di diya Telegram mazé ítara beca beci tulle. Endilla ICJ court or muntu Bormaiye uottú nosiyot gorér bútore ódde bekkín gorér. Uskani óite, zalemi óite bekkín gorér de yían onora hoijjó. ICJ court or muntu kessú Borma koum ókkol ódde ki hoó? Zin añára Borma zalem military zanta asé, ítara zin zulum goijjé asé, inor añára asé sóiyi bisar sai. En hoiyóre asé ítarare protection gorér ICJ court or muntu. Toi yíanor mazé ki lekí de onora só? Hoó de ítara siyarare hoó de cúndor gorí sailo, hoó ene hoó ba. Ar asé zun Borma koum ókkol ICJ court or muntu tiyai military hókumotor asé sóiyi bisar sar. Zalem ókkolore hoile, ya, mane protection gorér. Ítara asé raza ókkol asé tuáñra cúndor gorí lekí rakó. Hondilla dómki só. UN ore te UN or mane protection gore, UN or muntu tiyai zalem zulumor bisar sar de ítarare hondilla lekíyore koumor muntu ódde duñrar. Endilla arekkán hotá, zibá niki ukulain zibá niki asé, Bormar asé, ukil ókkolor asé team, Bormar military hókumot ókkolor asé defense goríbolla zibá giyé asé, team or zimmadar, Redonzu, ONG, ukulain zibá niki asé, endilla zibá niki gom maiya fua gúm giyé asé, ICJ court or mazé gúm no fura de óibo, noóile perecani zalemore asé basai no faribó de yían perecani, gúmai giyé gom maiya fua dekó ICJ court or mazé. Ibá óiye de Bormar dhoóñr minister, uba de, Rera ONG, tana Petonzu ONG, endilla asé Petonzu, kene, maiya fua ibá. Beci dhoóñr ibár nam beci. Ibá asé ICJ court or mazé gúm giyé. Toi abar hotá óilde zibá niki ukulain zibá niki asé, ítara asé kessú video ókkol banai banai óre, Bormar decitto ókkolore, koum ókkolore uskaibolla video ókkol niyai. Iín ítara Telegram or mazé beca beci duñrar. Bormar aksoriyot Bormar decitto ókkol Telegram estemal gorér. Kiyá ítarare hás zagat pabondi lagaiya. Bormar zalem military óite supporter óite ítarare Facebook or mazé, TikTok or mazé, beci bák ítarare ki lagaiya, pabondi lagaiya. Hás gorí Facebook or mazé ítarare pabondi lagaiya. Yían olla ítara beci Telegram estemal gorér. Aicca zibá program asé de. Tere video ókkol asé, beca beci share ókkol goijjé, endilla Rohingya musolman ókkol asé, óiya noiya video ókkol banai banai diya goijjé de, ICJ lla sobut banai de, híno share goré. Kessú kessú onora lani, ar kessú no ani, beci lamba lamba tolla. Ukulain asé, boyan ókkol diye onora só, 9 minit 10 second. Toi video beci lamba, onora bekkún buzi fariba. Óiya noiya asé, ite koumor bácon diya. Er tare tal diye diba, petrol pump gorí. Ukulain mani, kitabor mazé, hagosor mazé, bukor mazé leki leki, zin zin zagar mazé mukabela óiye, honnot ki óiye, no óiye, asé koumore fúniye. Ebar are bútottu main ekkán uskainna hotá zin point asé, añí onorare yían hoi. Lamba yían hono hono zor na, beci misa asé de tolo. Te ekkán uskainna hotá ki hoó de, só onora. Hoó de 2016-17 mazé añára Rohingya koume, ar asé añárar Amur óit asé, elan gorí asé, añára ókkol zolai diye, fori félaiye, mari félaiye, endilla dhoilla bodhoilla, zut ata misa ókkol hoiye. Baade aró hoó de ki de main point hotá hoiye de. Hoó de ite hoó de, ukulain bole, Arkanor mazé ite doura goijjil. Saiyóre, bukula lela gorí, saiyóre, saiyóre de. Hoó de Siri Umong Roa zeén niki asé, yíanor mazé hoó de ítarar Mogor zibá dhoóñr fuzari accíl, íin accíl, íinore báñgiyore musolmanor hana bana félaiye, íte bóle endilla goijjé de aiyé de. Baade endilla hoó de dutiya tobba asé, baade asé, beca beci baáttu manúic ókkol aiyóre, motor musolman ókkol aiyóre, Rohingya ókkol aiyóre asé, beca beci manúic ókkolore Mok fara ókkol házar házar hoó de, házar házar Mok fara ókkol hoó de, Mondu Busi asé, Mohammad accíl, endilla Mok fara ókkolore hári hári hoó de ítara mari mari. Hoó de, marar Mok hári zokor accíl, Mogor uskar diya. Accíl hara ín hoó de hári mari, hoó de beggín assoriyot hoó de, ehón asé beggín musolman mara giyé, Mok hoó de táito no de. Endilla hoó de 2016-17 mazé hoó de, añárar koumore, añárar zatore, añárar mani Mok koumore eriya uskar de. Hoó de ítara hoó de endilla añárar Rohingya dhoóñr, dhoóñr mani zibá party asé, íba hoó de zolai diye, furai diye, kintu hoó de case lagai diye añárar koumor mazé. Añára buzi buzi hoó de añárar hoó de ítara mukabela goijjé de, añárar mazé, kessú manúic ítarattún moijjé, añárattún moijjé, endilla misa asé hotá ókkol, uskainna hotá ókkol ítara hoó. Onora de ukulain zibá niki mani nosiyot gorer Bormar decitto ókkolore, onora asé propaganda no goijjó, hate speech ókkol no diyo, endilla endilla hoiyóre elan gorer, íte mana gorer de, mani ukula Bormar decitto ókkole, kintu uskainna hotá main hoó de ki? Toi, Bormar Hár uggwá military hókumotor supporter ókkole koumor beci uskar. Yalla ítara hoó military junta 11 mac sini no faribo de yián. Yalla ami sini no faribo de yián, sóbe házar de honnán loi. WFP or report misá. FAO or report misá. Endilla aró UN or dase doctor commissioner ókkol, media ókkol, ítara team ókkol. Ín beggín misá hoiyé de, yiánor maze ek nombor golot Bormar. Kiyá, ín team har, commission har, hono báiye de. International zibá niki UN or high authority dhoóñr court ziyán niki ICJ asé, ítara ham gorédde, ítara no táke, ítara banaiyé de. Ítara ICJ court to nizor zagói. Ítara Bormar zin zalem hókumote sóbot ókkol dhoilla dhoilla banaiyé, koumore uskar buste, ín beggín misá. Ín Bormar koum asé, ítara fúni, military hókumotor uskani fúni, ore óto ítara hoiyé, ore bana dile no faribo. Arkan yián Bormar dec. Arkanor maze házar bosór lóti táki aiccé de manúic keéngori Bangali óibo? Óra héçe hóra. Yián hono Bangladecor dec no. Óra hoódde ki, Ukulai military torfóttu zaiyóre nize baze, tui military asé, military bazaibólla, defense goríbolla, ukilor team or zimmadar boniyóre tui nize hoódde ki Arkan hoódde yián Bormar ekkán part, Bormar ekkán cóor. Te eén hoódde ki Arkanor maze táke de manúic un Bormar dec no óiye, Bangladeci keéngori óibo? Ín Bormar state ókkol hoódde. Te háre basok, hoódde beci, itu uskar de, beci hoódde, dhoóñr dhoóñr, añárar bóta basa ókkol asé, kiyam ókkol, tuwa zadi ókkol, murti ókkol, dhoilla dhoilla jinis ókkol báñgi báñgi, hoódde beci musolman fara gorí félaiye, héndilla hoódde uskar. Ei mazar ekku kulai nize diya. Héndilla Bormar hókumote yó sóbut banat táke, óttu beci, táke balla mat, táke balla gore, héndilla zaga zin ítara elaka asé, ítar maze sóbut banat. Oi Arkanor maze táke de Bangali ókkol, hoódde Bormar channel, official channel or maze amar team or maze dekí Bangali. Ítara Bangali ókkol asé, Bormar decóttu mani beca beci modot ókkol gorér, dhoilla dhoilla help ókkol gorér, ar endilla ítara report ókkol, endilla asé ICJ lla buli banaiyóre koumore uskar bana dóre, koumore buze de. Endilla zibá niki Bangali, ek original Bangali hon asé ya, Buddhist koum zata lai hoito no, zibá emon MP asé Arkanor, furan MP, ite óile original asal Bandarbanor maze óiye de Bangali ya. Yián duniyar Google or maze sóbut asé, onorar muke tuli di. Ei thík asé, ekku tuli dile ki, Stadium Gambia maze Bormar babot team ókkol giyé, to ítara asé welcome gorér, ítara hoódde sáñt asé buli hoór. Ei Rohingya zibá asé, ite óile main genocide ot asé uggwá zimmadar. Rohingya koumore genocide goijjé de, hate speech diyé de, uskar diyé de, butut asé de. Zibá AFP r party zimmadar iriya koumor. Toi, ite asé añárar token gore full support, engore asé statement lekí lamba gori asé. Channel maze tuli diye. Toi, endilla aró emon yat asé, onora só. Zin asé, musolman ókkolore genocide goijjé buli hoiyóre, ziyán niki ICJ maze case tuli asé, yián misá asé hoiyóre asé, Gambia tuli di misá hoiyóre, mediar muúntu asé interview de. Emon gaite. Itu óile aró main Mog koumor bútore ducmon, Mog bútore ek nombor ducmon ói diya. 2012 maze deikko. Endilla 2012 maze hette maze giya hoiye, ín dekí misá. Añárar asé military hókumot ókkole fasaiye. Endilla kessú haram ókkole giya hoiye, sali ino to añárar protection diye. Dhoilla dhoilla hoiye asé, sobut ókkol dhoilla dhoilla bana. Endilla asé, yián to asé, hó dinot de, dui tin dinot de. E añárar asé ekkán statement, group or maze duñra de, mani de, mani de. Uggwá toro mani, mani kessú hóbor to sani fare endilla obosta. Añárar asé statement yián loi tension or maze fori giyói, añárar Rohingya sáti bái ende. Añárar asé hoiba, zibá dol, RSO 91 to báñgi baade, boinne. Ibá onorare hár time maze hoi, er bútore asé de onor Rohingya point, ma hoi de, hoi de ki, ibá asé kafer dol, munafek dol. Kiyólla onorare yián hoi de, onora statement yián loi kengori faida ói zargoi. RSO e statement or maze lekí, RIM, ARA, ARSA buli hoiyóre nam ne, ARSA to añárar bawa mosjid. Bawa ARSA loi tin zone mili, Mog bagire hamla goijje de, hamla no goríbolla añára manai goijjilam, yián Allah bole añára to mojbur ói hamla gora goijje de. En hoiyóre baiththa ariya, baiththa hoiyóre onorare hoijje, añára beca beci bái ende, añára to buzai diye tolla. Toi yián lekí de re, añí tara tin mili óre hamla goríbolla mojbur goijje de, añára mana goijjilam endilla no goríbolla. Toi añí tara asé, añára no mane, añára to mojbur ói hamla gora goijje de. Main hotá óilde yián. Mog bagire hamla gora goijje de, Mog bagire hamla goijje de, tolla añára to mojbur ói hamla gora goijje de, tara tin mili óre yián, yián óilde main. Toi yián loi onora engori taajjub ói zargoi. Engori perecani goror. Yián age RSO hukumot dol zibá accíl. Une Rohingya ore de am group. RIF buli accíl de, ibáre kengori maijje. Endilla RSO ttu niyeli giyé de manúic ókkolore tuwai tuwai kengori mari félaiye. Endilla RSO bútore ham gore de manúic ókkol accíl de, hodún juwan ókkolore gator bútore hána no dile kengori mari félaiye. Endilla onora engori taajjub ói zargoi de. Alol elan duniyar muúntu sina kúli diyore. Zero point or maze 4800 Rohingyare rasta rasta gori félaiye de mari. Hore ducmon loi mukabela gora fán gori. Mari ore rasta rasta hodún manúic mari félaiye, hodún manúic gór bari gore de, zero point or maze ore mari ore dóngco goijje, endilla ARSA re dóngco goijje, endilla ARA re, ARA age bismillah Allahu Akbar hoi mari mari, North East ore nize baze hoiye, endilla yián to, ki nam hoó de, onorare ze manúic ine ki, RSO ye Mog bagir loi mili ore, RIF modde, ARA re maitto aiccé de, to, ki nam hoó de, hawar diya ne ki diya maze, inor babote onorare yar age boyan tuli ore hoiye de, satto sobut loi, manúic une ere bútore mukabela goijje de, ere bútore manúic, are report diye onorare zanai de none. RSO zalem, RSO kuñiror zonom, RSO Yohudi zibá niki group asé, ibáye kintu ARA r zimmadar asé, añáre report diyé de. Mog bagille miliyóre, añárar loi mocuwara gorí bóli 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 diyóre. Agottú aiyóre asé, RSO zibá kuñiror dol asé ibáye, uru turu mariyóre, añárar asé, agottú hátiyar gun loi, hátiyar gun loiyóre no bóli, no bóli, tin sair no bóli, ore kurai loiyóre giyé goi. Baade asé, Mog bagi tarár háttú giyé dekí. Itará niyeli giyé mottor RSO kuñiror zonom zibá asé, ibá zibá niyeli giyé, baade asé, Mog bagi tarár háttú añárar drone hamla goijjé, tuáñra añárar hátiyar gun loi loicí. Uggwá RSO loi giyé goi. Hé, hoiyóre nizor muk zubani loi boyan diyé, onorare yara hoi diyé. Abar asé, statement or maze lekí diyé, añára onorare engori taajjub goror. RSO zibá niki group asé, ibá óiye de tuáñrar kiyamot dóilla, hindur gumai gorór dóilla, group ibár nei. Zendilla niki ze honó uggwá musolman, yáto ba kafer to kafer to kafer. Musolman uggwá zodi hindur gumai gór, yáto ba mogor kiyamot dóilla dóti gile, yáto ba tuáñrar muntu iye dóti gile, hollare niyóijje, niyói goille, manúic ibá cirik goijje, ibá kafer. Kiyamot dóille zadir muntu, murtir muntu hollare zuhaiye, yáto ba sóida goijje manúic ibá kafer, onora beggúne zano de hotá, córiyotor main hotá. Accá, hollare zuhaiye, Allare bade ar honikkáre sóida goijje manúic ibá kafer, bor kafer, córo no. Ji, alhamdulillah, cúkuriya. Kessú hotá yián to añár uggwá bái, añár báiye kessú hotá hoiyé. Cúkuran, jazakallah khair. Ar zedún Rohingya zati baf báiyain asó, beggúnore añár torfóttu cúkuriya zanai, hotá lamba ói zargói. Incállah kessú basi, baki hotá asé de, iín añí next video mazé amot aníyum. Toi báiyain dua goró, añárar hók, añárar bisar hámaká Allaye muúntu aní dibo de yián dilor mazé ói giyé goi. Onora Rohingya zati baf báiyain propaganda no goríyore, ekzonore ekzonor bála bortabu goró. Toi social media mazé de asé, ubar dóil no goríba deri, añárar decór mazé duñr de hín dóil no goijjón deri. Ede hín loi hoilé to onora buzí faribá. Cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyo. Hóbor doiya, hóbor loiya, zedún asó, bútore baáre beggúnore añár torfóttu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.